Pulı qızıq emes, maǵan sapalısın kórset. Anaw-mınawıń kerek emes, maǵan sapalısı kerek, mende pul kóp degenlerge marhamat. Eń jaqsı sapalı salınǵan, tolıq pitpegen úy, 5 sotik maydanda jaylasqan. Házir úsh xanası usınday bolıp turıptı. Bul jerden ortada mashın garaj qaldıramız. Bul tárepine jáne bir miymanxana, jáne bir bólme, sanuzel hám de asxananı kóshirip alsańızlar boladı. Kózi qattılar, iltimas, videonı ótkizip jiberiń, kózińiz tiyip qalmasın mına jayǵa. Sonday. 1 metr fundament, tastan qalanbaǵan. Minekey. Astında podushkası da bar. Ayna bolıp atırıptı, diywalları pod mayak dep aytıladı. Arası 47 santimetrdan usınday etip bastırılǵan eken. Isten sál densawlıq, ómir jas tilep turıń maǵan. Oppa! Miymanxanası. Marhamat, kóriń, bastırıwlar qalay istelingen. Bul tárepte de bir jataq, balalar jataqxanası bar eken. Minekey, kórsetemiz, mine. Jaqsı ólshem balalar jataqxanası ushın. Bul tárepte ata-analar jataqxanası ushın jaqsı ólshem. Ayna, minekey, marhamat, kórseńizler boladı. Gerbishleri de jaqsı gerbish. Oppa! Kórdińiz ǵoy, qaytıp órilgen. Tak, bılay, bılay ótemiz, i bılay ótemiz. Tak. Bul jer buzıp taslawǵa boladı. Arnayı túrde solay islengen eken. Mına bir jer bir múyeshi. Mına bir jerde bir múyeshi bar. Minekey, mına bir shlakobloktıń qası úshinshi múyeshi, bul jaqta eń sońǵı múyeshi. Kukla dep aytıladı, quwırshaqtay úy dep aytıladı. 250 million som kelisimli, qaytatuǵın, kelisetuǵın jerleri bar. Poliklinika jaqın, mektep jaqın, baqshası jaqın, azıq-awqat magazinleri jaqın, Nókistiń taza hawalı, tınısh jerleriniń biri. Satıladı, ózlerińiz qálegendey etip, aqırına jetkizip ala beresizler. Jaydıń bahası qımbat dep aytılmaydı, kóp pul jumsalǵan eken dep aytıladı. 93 kodı menen 486 11 00 nomerine baylanısıw arqalı usı quwırshaqtay úydi ózińizdiki qılıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasızlar. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Sapalılarınan usınamız sizge. Keyingi postlarda kóriskenshe saw, salamat bolıńızlar.